Зәңгәр экрандар янына Хөклангыз ғүмер елы үткен районыбыздың абруйлы улдарының береһе Дауыт Мәхиян улын сакырабыз. Ул 14 март көне иртәлекле ғүмер байрамын тууган көнен билдәләй. Бикбулат авылында туып үсеп, ошо авылда ғүмер кисерүсе тормыш иптәшем Кинябаев Дауыт Мәхиян улын күркәм байрамы тууган көне менән ихлас тәбрикләйем. Улы йөрәкле, асык зиһенле, хәстәрлекле гаилә башлыгы ул. Балаларына үрнәк, терәк, һәр башлангыстарын хуплап, төпле кәңәштәрен биреп торысы атай. Тормышыбыз һинең менән якты, адымдарыбыз һинең фатихаларың менән ышаныслы. Матур ғүмер байрамың менән тәбрик итеп һиңә бары тик изгелектәр теләйем. Килер көндәреңде именлектә, һаулыкта, һәр атқан таңға һокланып, балаларыңдың, ейән-ейәнсәрҙәреңдең, бүлә-бүләсәрҙәреңдең изгелеген күреп, уңыштарына шатланып ҡаршыларға, бәхетле оҙон ғүмер кисерергә яҙһын. Ҡайғы хәсрәт мәңге юл тапмаһын. Беҙҙең татыу, берҙәм ояға пар ҡанатлы булып тиң йәшәйек, бәхет, шатлык татып донъяла. Ауырлыҡтар шөкөр артта ҡалды. Еңеп барҙыҡ һәр бер кәртәне, һаулыҡ, бәхет һәм ҡыуаныс менән ҡаршылайыҡ һәр бер иртәне. Һинең өсөн гөлдәр сәскә атһын, тыныс булһын кисең, төндәрең, һайрар ҡоштар һинең өсөн генә бағышлаһын ине көйҙәрен. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Миңлегөл. Хөрмәтле Дауыт Мәхиян улы, тормош юлдашығыҙҙың тәбрик һүҙҙәренә беҙҙең ижади төркөм дә ихлас ҡушыла. Ныҡлы сәләмәтлек, имен иртәләр, күңел көрлөгө теләп, йыр бүләкте һеҙҙең тарафтарға юллайбыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Басмаларда шаҡта ҡулыңды бир, ағым суда башың әйләнер. Бармақ ұшыларыңа ҡағылсам да, минем өсөн ул бәйрәмдер. Суларға тиеп әйтирәккә, юҡ тирәккә түгел йөрәккә. Ҡарашыңнан осҡон төшкән идем, йөрәкне шул һаман тирәтә. Суларға тиеп әйтирәккә, юҡ тирәккә түгел йөрәккә. Ҡарашыңнан осҡон төшкән идем, йөрәкне шул һаман тирәтә. Басмаларда шаҡта ҡулыңды бир, искән җилләр йыға